Шупашкарта иртнӗ эрнере тӗрлӗ халӑх пултарулӑхӗпе паллашма май килчӗ. 19-мӗш балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Вӑл ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пуҫланнӑччӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – тӗнчипе паллӑ хореографсемпе ташӑҫӑсен пултарулӑхӗпе паллаштарасси, Чӑваш Ен культурине пуянлатасси. Балет искусствине юратакансем «Баядерка», «Акӑш кӳлли», «Дон Кихот», «Бахчисарай фонтанӗ» спектакльсене курса савӑнчӗҫ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче уяв гала-концертпа вӗҫленчӗ. Унта пирӗн артистсемсӗр пуҫне Итали, Франци, Англирен килнӗ тава тивӗҫлӗ ташӑ ӑстисем хутшӑнчӗҫ.